Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Aningaasanut inatsisissatut aappaagumut siunnersuut 183 million koruuninik amigartoorfiusussatut siunniussaasoq Inatsisartut pingasunngormat siullermeerlutik oqallisigaat. Partiilli anneri marluk, tassa Siumut Inuit Ataqatigiillu, amigartooruteqarnissaq isumaqataaffiginngilaat. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut aappaagumoortoq Inatsisartut ataatsimiittarfiani siullermeerluni oqallisigineqarpoq. Amigartooruteqarnissarli naalakkersuisooqatigiit partiivineersut isumaqatiginngilaat. Taannaana uniffigigipput isumaqaratta aningaasanik inatsisiliortariaqartugut amigartoorutitaqanngitsumik tunngaviusumik, taamaalilluta coronakkut allallu siunissami eqquigaluarpata taava sillimanerusinnaaniassagatta. Illuatungiliuttuneersut aamma taama isumaqarput. Peqataaffiginavianngilarput. Oqimaaqatigiinneq missingersuuteqartariaqarpugut aammalu nunat avataanut attartorneq ernialersorniarneqarpoq. Oqaaseqarneqartut malillugit, allaatigisallu malillugit, qaffasissorujussuunissaanik ilimasaarerpalaartinik oqaasertalerlugu. Illuatungerluinnaanilli aningaasanik attartornissaq Siumumit isumaqataaffigineqarpoq. Ullumikkut annertunerusumik attartuaqanngilagut, taava karsi immersinnaavarput nunani allani attartornitsigut, inuiaqatigiillu taamaalillugit assakaasuit ingerlatiinnarsinnaallugit. Aningaasanummi inatsisissatut siunnersuut qiviaraanni quppernerpassuupput. Aningaasallu sumut atorneqassaneri pillugit siunnersuuterpassuaqarpoq. Taamaammat inuiaqatigiittut naatsorsuutissarput uaniilerpoq. Sunik aningaasanik suminngaanniit sipaarniassappat. Taamaammat arlariinnik Inuit Ataqatigiinninngaanniit aamma siunnersuuteqarpugut ingerlatsinikkut sipaarnissaq aamma eqqarsaatigalugu. Iluaniipput suliniutit pitsaasorpassuit, tamakkorpassuillu isumaqatigaagut, kisianni soorunami aamma arlaqarput allanngortissinnaasagut, nulimullu killiissinnaanissatsinnik aqqutaasinnaasut. Naalli sipaarniarfissat siusinnaaneri erseqqissumik oqaatigisinnaanngikkaluarlugu Siumumit suliassat kissaatigineqartut 20-t oqallinnermi saqqummiuppai. Siunnersuutimmi aningaasaqarnermut naalakkersuisumut isumaqatiginniutaaqqaartussaanerarpai. Inissisimanerput pitsaajunnaassaaq, oqarutta uku ukulu peertariaqarput, uku ukulu ajorput ilaalu ilanngullugit, taamaammat inuiaqatigiit utaqqilaartariaqassapput. Inuit Ataqatigiinniillu isumaqatiginninniarnissamut siunnersuutit kissaatigisatik qulit saqqummiutereerpaat. Sipaarniarfiusinnaasullu allat qulit aamma saqqummiullugit. Tassa allaffissornikkut sipaariteqarniarpugut ingerlatsineq eqqarsaatigalugu. Taassuma saniatigut nunat avataanut kiffartuussinernut aammalu siunnersortinik aningaasaliissutit 400, 500 millionit missaanni inissisimasut ilai sipaarneqarnissaat siunnersuutigivarput. Aningaasanut inatsisissatut siunnersuut oktoberip 28-anni aappassaaneerneqassaaq. Nunatta iluani nunanillu allaniit silaannakkut angalanermi piumasaqaatit nutarterneqarput. Peqqissutsimut naalakkersuisup aamma nunatta nakorsaanerata angalanissamut malittarisassat nutaat tusagassiortunik marlunngormat katersortitsinerminni saqqummiuppaat. Siullertut nunatsinnukartut tamarmik angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataaleqqissasoq saqqummiuppaat. Aappaattut tikittut tamarmik meeqqallu 12 inorlugit ukiullit coronavirusimik tunillatsisimannginnermik uppernarsaateqarnissaat piumasaqaataalissaaq. Pingajuattullu nunatsinnut angalasut nunattalu iluani angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartalernissaat piumasaqaataalissaaq. Danmarkimi nunanilu allani coronavirusip annertuumik siaruaanneranik peqquteqartumik nunatsinni angalanissamut malittarisassat nutaat sananeqarput. Malittarisassallu nutaat ima nassuiarneqarput. Nunatta avataaniit nunatsinnukartut tikinnerminni angerlarsimaannarnissaat aqagumiit piumasaqaataalissaaq. Tikinnerminniilli ullut tallimassaanni coronamut misissorteqqissinnaassapput imaluunniit ulluni 14-ini angerlarsimaannarsinnaassallutik. Danmarkimi tuniluunnerup annertoorujussuunera peqqutigalugu angerlarsimaannarnissamut maleruagassat siornatigut atuusimasut atuutinneqaqqilerput. Illoqarfinnulli nunaqarfinnullu uani allassimanngitsunut ingerlaqqittussat immikkut malittarisassaqarput. Angalasummi uani allassimanngitsunnukartussat illoqarfinnut ukunanut takusinnaasatsinnut tikinnerminni coronamut misissorteqqaassapput imaluunniit ulluni 14-ini mattusimaqqaassallutik. Aatsaallu tunillatsissimannginnermik uppernarsaateqarnermi ingerlaqqissinnaassallugit. Taakkulu akissutissinissaminnut naammagittartariaqassasut Henrik L. Hansenip oqaatigaa. Og der må vi sige til alle rejsende, Angalasunut tamanut oqarusuppugut naammagittartariaqassasusi coronamut misissuinerit arriissinnaammata. Sineriammiittunullu aamma unammillernartoqartartussaavoq ingammik illoqarfinnut anginernukartunut pissutigalugu misissuinerit Nuummut aamma nassiunneqaqqaartartussaammata. Illoqarfinnut allanukartussat illoqarfinni mattusimaffiusussaniinnerminni ineqarnissaat kommunimit isumagineqassasut Anna Wangenheimip oqaatigaa. Taassuma saniatigut nunanit allaniit nunatsinnukartut tamarmik coronamik tunillatsissimannginnermik uppernarsaammik peqartariaqarput, tassa meeqqat aamma ilanngullugit misissortissimanermik takussutissamik tunniussisalissallutik. Qanorluunniit ukioqaraluarunik covid-19-imik tunillatsissimannginnermut uppernarsaateqassapput. Meeqqat coronamut misissortittalernissaat oktobarip ulluisa arfineq-aappaanni atuutilissaaq. Meeqqallu aamma tikinnerminiit ulluni taaneqartuni angerlarsimaannarnissaat piumasaqaataassalluni. Nunatsinnut nunattalu iluani angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartarnissaat aqagumiit atuutilissaaq, meeqqanulli 12 inorlugit ukiulinnut atuutissanngilaq. Nunatsinnut nunatta iluanilu angalasut tamarmik qanermut assiaquteqartarnissaat aqagumiit atuutilissaaq, meeqqanulli 12 inorlugit ukiulinnut atuutissanngilaq. Mittarfeqarfinniittulli tamarmik soorlu mittarfeqarfinni sulisut angalasullu tamarluinnaasa qanermut assiaquteqartalernissaat piumasaqaataalissaaq. Pingaaruteqarpoq ersarisassallugu taava angalanermuinnaq kisimi killissaqartinneqarmat. Taava imaappoq taxartitsisut pisariaqanngillat. Kisianni sulisitsisut pisussaaffigivaat sulisortik illersussallugu akiuiniarnermi. Sulisut qanermut assiaquteqartalertussat sulisitsisuminniit qanermut assiaqutissaannik tunineqartassasut angalasulli namminneq qanermut assiaqutimik pisisassasut ilanngullugu paasissutissiissutigaat. Angalanissamut malittarisassat nutaat unnuap qeqqaniit atuutilissapput. Meeqqanulli malittarisassat nutaat oktobarip ulluisa arfineq-aappaanni aatsaat atuutilissallutik. Coronavirusip Danmarkimi tuniluutipiloornera peqqutigalugu nunatsinni killilersuinerit sukaterneqaqqimmata takornariat tikillattaalersimagaluartut ikilissangatinneqarmata Nuummi akunnittarfimmut Hotel Hans Egedemut kingunerluuteqassasoq pisortap Jørgen S. Bay Kastrupip oqaatigaa. Det her værelse forventer vi også vil være tomt de næste par måneder. Ineeqqat ima isikkoqartut qaammatini tulliuttuni inoqarnavianngitsut maani pisortap naatsorsuutigaa. Angalanissamummi malittarisassat Naalakkersuisunit sukaterneqaqqipput. De nye karantæneregler. Tikinnermi angerlarsimaannarnissamut piumasaqaatip atuutilernerata kingunerisaanik oktobarip qaammataanut inniminniinnikut ippassaq ualikkulli taamaatitsiinnarlutik nalunaartaqattaarput. Coronavirusimmi nunarsuaq tamakkerlugu tuniluunneranik peqquteqartumik angalanissamut malittarisassat sukanganerusut ullumi atuutilerput. Ja, det værelse her forventer vi jo også vil være tomt de næste par måneder. Taakku ilagaat nunanit allaniit tikittut tikinnerminni ulluni tallimani 14-iniluunniit angerlarsimaannarnissamik piumasaqarfigineqalerneri. Det er for dyrt simpelthen. Tamanna atuisutsinnut akisuallaarpoq, taamaammallu nunatsinnut angalanissartik kinguarterappaat, taama uagutsinnut kingunerlutsitsivoq. Det er Hotel Hans Egede. Goddag. Akunnittarfimmullu inniminniigaluarsimasut taamaatitsiinnarnerisa kingunerisaanik Akunnittarfimmi sulisunik soraarsitsinissamik kinguneqaleratarsinnaasoq Hotel Hans Egedemi pisortap oqaatigaa. At vi bliver nødt til at reducere vores Sulisutsinnik ikilisaasariaqalernissarput pisinnaavoq, tassa sulisunik soraarsitsisariaqalersinnaavugut imaluunniit sulinngiffeqartittariaqalerlugit. Aningaasartuutigut aningaasanut isertitatsinnut nalimmassassagutsigit taamaaliortariaqalersinnaavugut. Taamali pisoqassanngippat Naalakkersuisunit sulinermik inuussutissarsiortunut ikiorsiissutit ullumikkumiit atuukkunnaartut sivitsorneqarnissaat Hotel Hans Egedemi pisortap kaammattuutigaa. Fordi så vil vi give vores medarbejdere en helt anden tryghed, end de oplever i dag, fordi Taamaasiornikkummi sulisugut toqqissisimanngitsut toqqissisimanerulissagaluarput. Endnu en aflysning. Naalakkersuisut sulinermik inuussutissarsiortunut ikiorsiissutaat septembarip 30-ani atuukkunnaaraluartut takornarialerisunut inuussutissarsiortunullu ikiorsiissutit decembarip ulluisa 30-annut killeqartinneqarput. Danmarkimi coronavirusimik tunillatsittut amerlipiloornerisa kingunerisaanik nunatsinniit Air Greenland aqqutigalugu angalasussat billetsitik allanngortissinnaanngorpaat. Angalanissamummi malittarisassat nutaat atuutilermata billetsit sorliugaluarpataluunniit angalanissamut aallarfissap tikiffissallu ullui allanngortinneqarsinnaanngortut timmisartortitseqatigiit paasissutissiipput. Maannakkumiit oktobarip 18-iata tungaanut Danmarkimut angalaniarlutik billetsillit allanngortitsisinnaanngorput. Billetsip suussusaa apeqqutaatinnagu saniatigullu akiliinertaqanngitsumik billetsit allanngortissinnaanngortut Air Greenlandimit ilisimatitsipput. Angalanissamut marsip 31-ata tungaanut allanngortinneqarsinnaalerlutik. Massakkut periarfissiinerput malillugu utertitsisoqarsinnaanngilaq kisianni ulluni allannguisoqarsinnaavoq. Assersuutigalugu billetseqaraanni Nuumminngaanniit Københavnimut uterlugulu. Taava billetsip taassuma ullua allanngortinneqarsinnaavoq angallavissaq sumukarfissaq allanngortinngikkaluarlugu. Billetsit inniminnikkat Air Greenlandip nittartagaani immersugassap immersorneratigut allanngortinneqarsinnaapput. Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Inatsisartut ukiaanerani ataatsimiinnerat ammaanersiorneqarnerani tallimanngormat siuliani oqalugiaataa Inatsisartuni marlunngormat oqallisigineqarpoq. Naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttui oqaaseqaammut isornartorsiuipput. Naak coronap ilungersunartorsiortitsinera nunatsinnut suli ajornartorsiortitsigaluartoq Inatsisartut ukiakkut ataatsimiipput. Naalakkersuisullu siulittaasuata ammaanermini oqalugiaataa aamma tassunga sammiveqarneruvoq. Nunarsuarmi nappaalanersuup nalaani. Oqalugiaallu illuatungiliuttunit ima naliliiffigineqarpoq. Inuit atugarissaarnerulernissaannut sammинngippallaartoq. Pakatsinarpoq, oqaluttuaannartoq, siunissamut tikkuussinngitsoq. Misigissutsit, misigissutsit, misigissutsit. Gentagelser. Uteqqiinerit oqaatsit kusanartut piviusorsiunngitsulli. Coronavirusimi pillugu Kim Kielsenip oqaaseqaataani annertupput. Oqalugiaammili aamma aalisarneq, aatsitassarsiorneq, sanaartorneq, meeqqat atugarissaarnissaat ilaatigut sammivai. Tamakkuali illuatungiliuttunit naammagineqanngillat. Inuit neriunarnerusumik siunissami isiginninnissaat amigaatigivarput. Inuiaqatigiittut ineriartoriaqqiffigisinnaasagut taavalu uani pingaarnerpaatut naalakkersuisooqatigiit illuatungiliuttullu imminnut ataqqeqatigiinnerusumik inissisimasinnaanerat uani eqqarsaatigalugu tusarnaarnerusinnaaneq. Altså, det er det, jeg synes, der manglede i formandens Ammaanermi åbningstale, det var oqalugiaataani piviusorsiorneq amigaatigaara aningaasat suminngaanniissappat aningaasanik attartoqqinniaratta. Amigaataavoq siunissaq qanoq ittoruna naalakkersuisuninngaanniit takorloorneqartoq. Qanorlu ililluni nunatsinni inuit pisuussutip pingaarnerpaat atugarissaarnerulernissaannik takorluuisoqarnersoq. Nuummi Ilulissaninu mittarfissuassat Qaqortumilu mittarfiliornissaq saniatigullu Tasiilami Ittoqqortoormiuni Qeqertarsuarmi Nanortalimmilu mittarfiliortiternissaq ilaatigut pissusissamisoortoq Kim Kielsenip tallimanngormat oqaatigaa. Tamannalu sakkortuumik akerlilerneqarpoq. Massakkut aningaasaqarnermut naalakkersuisup ersarissumik oqariartuutigereerpaa aningaasartuutissat nutaat akissaqarfigineqanngitsut, taamaalillunilu aamma mittarfiit assersuutigalugu akitsornerat qanoq ililluni aningaasalersorneqarsinnaaneranik oqariartortoqarani, taamaammat piviusorsiunngitsutut isigaara. Så jeg kan ikke se, hvordan alle de ting, Neriorsuutigineqartut qanoq piviusunngortinneqarsinnaanersut takusinnaanngilara. Kujataarmiut qineqqusaarutaannaanerat naammalerpoq. Taanna erseqqissumik oqaatigerusupparput Atassumminngaanniit. Uanga qaatuppungali mittarfimmik eqqartuisoq Kujataani. Suli piviusunngunngilaq ulloq manna tikillugu. Mittarfiit nutaat sanaartorneqaqqinniarput uffalu takornariat 160.000 tikillugit siunissami inissimaffissaraluani piujunnaartut nutaamik nalilersuiffigeqqittariaqaraluarnera. Perorsaasut akissarsiatik suliffimmilu atukkatik naammaginagit Inatsisartuni ilaasortanut Naalakkersuisunullu tallimanngormat siuliani akerliussutsimik takutitsereerlutik tusaaniarneqartutut misigisimapput. Taamaammat aningaasarsiat suliffimmilu atukkat pillugit isumaqatiginniaqqinnissaminnut isumalluarnerulersimallutik misigisimapput. Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataani Nuummi perorsaasut tallimanngormat akerliussutsimik takutitsimmata inuit 400-nit ikinnerunngitsut taamak nilliapput. Akerliussutsimik takutitsisut aningaasaqarnermut naalakkersuisumit oqalugiarfigineqarput. Nersorpassi ulluinnarni sulinermi atukkassi pillugit naammaginnilersimallusi taamatut aqqusinermut allaat Naalakkersuisunut Inatsisartunullu apuussisinnaagassi atukkassi pillugit. Aningaasaqarnermut naalakkersuisoq toqqaannanngikkaluamik neriorsuuteqarpoq. Iliuuseqarfigisariaqakkagut kommunit peqatigalugit qimerloortariaqarpagut. Inatsisartuni illuatungiliuttut perorsaasunut ima oqariartuuteqarput. Ukiorparujorujussuarni atukkasi aammalu ilungersuutisi qineqqusaarutitut aammalu politikkikkut timitalerneqanngitsutut inissisimajuarneri naammalerpoq. Politikkerinik taamak oqalugiarfigineqaramik tamanna nunatsinni perorsaasut kattuffianni siulittaasup isumalluarnerulerneranik kinguneqarpoq. Neriuuteqarpugut oqalugiarfigimmatigut, oqaaserisaminni tamarmik neriuuteqarlutik oqariartormata naak aningaasaqarnermut naalakkersuisoq taamatoqqissaaq oqariartuuteqanngikkaluartoq. Perorsaasut aningaasarsiatik ilinniartitsisunut inunnillu isumaginninnermi siunnersortinut sanilliullugit ukiumut 90.000 koruunit missaannik nikinganerat aaqqissuteqarfigineqartariaqaraluartoq pingaarnertut oqariartuutigalugu akerliussutsimik takutitsipput. Kisianni apuussissuugut, arsaq naalakkersuisooqatigiinniilerpoq. Assut pisaapparput. Taamaqaaq alloriartariaqalerpugut, nunatta siunissaa aningaasalersortariaqarparput. Mittarfinnut allanullu milliardilikkaanni aningaasaliisinnaagutta taava inulerisut nunattalu siunissaanut toqqammaviliisut aamma aningaasaliiffigisinnaasarput. Perorsaasut aningaasarsiaat sulinermilu atugaat pillugit pisortat isumaqatiginninniartitaanik aqagu naapitsissalluni perorsaasut siulittaasuata oqaatigaa. Tassa isumaqatiginninniartarfimmut aqagu naapeqatiginnissuunga. Tassanngaanniit ingerlariaqqinnissarput isumaqatiginninniarnerit ullut tulliuttut paasinarsitsissuaat. Politikkikkut neriorsuuteqarneq inuiaqatigiinni tusaaneqarpoq. Taamaattumik aamma oqaasiinnaanngitsumik uagut takorusupparput. Perorsaasut tallimanngormat siuliani akerliussutsimik takutitsimmata Qaqortumi, Nuummi, Maniitsumi, Sisimiuni, Ilulissani Tasiilamilu akerliussutsimik takutitsisoqarpoq. Nittartakkatigut inuit oqallittarfiini oqallinnerit sakkortuut eqqumaffiginiarneqarneroqqullugit paasititsiniaasoqarnissaanik Demokraatineersoq Nivi Olsen Inatsisartunut siunnersuuteqarpoq. Aallaasilerlusi akerliussutsimik takutitseqqinniaritsi napparsimanngilagunngooq ooriutitsinnik arsaartuinnavippaatigut. Nivi kisivit meeraqalaanngilatit akornanniittuuguma aallaaqqajaqaara. Mikiarlutit toquinnarit arnapalaaq maajunnartoq. Nivi Olsenip Facebookimi taama ilaatigut allaffigineqartarsimavoq. Taamaammallu nittartakkatigut inuit oqallittarfiini oqallinnerit sakkortuut eqqumaffiginiarneqarneroqqullugit paasititsiniaasoqarnissaanik Inatsisartunut siunnersuuteqarluni. Kisimiillunili taama nalaataqartannginnami Inatsisartunut siunnersuusiorpoq. Soorunalimi imaat aamma isigisartakkakka kamak annertoorujorujussuaq sociale mediani ingerlanneqarpoq. Taavalu immaqa ilumuunngitsut, ilumoortunngortutut, nipilerlugit ingerlaartinneqartut. Taannalu navianartorujuuvoq innunnut ataasiakkaanut. Imminut eqqarsaatiginngikkaluarlunga soorunalimi assersuutinik tigusivunga uanga nammineq misigisumik. Kisianni uangaannaanngerujussuarput taamatut nalaataqarnikoq. Taamaammat pisariaqarpoq inuiaqatigiit illersorniarutsigu inuttut ataasiakkaat illersugaasinnaasariaqarnerput. Taamaammat taanna pillugu aamma qaqitsivunga. Nittartakkatigullumi inuit naapittarfiini oqallittariaaseq sakkortullunilu sorraassinnaasartoq Ilisimatusarfimmi ilinniartut naapitatta ilisarisinnaavaat. Tassiani aamma. Sumut qiviaraanni inuit mobiilitik qularnanngitsumillu inuit naapittarfii sammiuarpaat. Facebookimili allanilu naapittarfinni silaannaq nuannertuaannanngilaq. Ilisarnarpoq ukua eqqarsaatigissagaanni sakkortuumik qisuariartut. Ilaasa allattaramikkit erseqqissorujummik soorlu qamanngaanniit namminneq isumartik. Nalinginnaassorujussuuvoq aamma, qanoq inuusuttut immaqa social mediamiinnerusut nittartakkakkut oqallinnermi tassa issuartoqanngisaannarpoq. Malu Papissip nammineerluni aamma nittartakkatigut tikkuartorneqarneq misigisimavaa. Nalinginnaassorujussuuvoq soorlu tikkuartuisarneq imaluunniit tassa oqaatsit sissuerneqannginneri. Kikkut tamanna immaqa nalinginnaassorujussuuvoq aamma uannut. Qanormaa Doris Jakobsenip allataa medianiittut. Nittartakkatigullu naapittarfinni sorraatsumik pissuseqarsinnaasarneq. Soorunami persaritipput. Inunnut ataasiakkaanut sunniuteqarnerluttartoq ilisimaarineqarpoq. Naalakkersuisuni assersuuteqassaguma takkuamigut Sermitsiakkut qanoq eqqartorneqarsimapput, taava inuit assigiinngitsorpassuit isumaat nueralertarput. Taava taakkua ilaanni qisuariaataat sakkortusarput. Inuillu skærmip tunuaniileraangamik oqaatsiminnik sissuinnginnerusartut nittartakkatigut inuit oqallittarfiannik atuartartut maluginiarpaat. Una Facebook eqqarsaatigissagaanni social mediaavoq. Taava sunaluunniit eqqarsaaterput ilaanni annissinnaasarparput eqqarsaatigilluanngivillugu. Taava periarfissatut ilaasa isigilersarpaat annissiffigisinnaallugu isummaminni namminneq. Nittartakkakkut oqallisigineq ilumut kiinamut kiinamuunngimmat malunnartarpoq ilumut sissuertoqarneq ajortoq oqaatsimikkut. Taamaattumik paasititsiniaanissamik siunnersuuteqarneq naapitatta tigulluarpaat, ukualu ima siunnersuuteqarput. Social media ilaa atortorujussuuvoq massakkut. Kisianni aamma periarfissaasinnaavoq inuit immaqa naapilaarlugit eqqartuilaarluni imannak social mediakkut allapajuinnanngikkaluarluni. Siunnersuutigisinnaavara tassa takorloornissaa inuup illuatungaaniittoq atuartussat qanoq qisuariarsinnaanersut. Qisuariaatit soorunalimi assigiinngillat inummut inummut. Kisianni qanoq inummut attuumassuteqarnera eqqarsaatigeqqaartarnissaa. Inuit nittartakkatigut naapittarfiini pissuserissaarnissamik paasititsiniaanissamut Nivi Olsenip Inatsisartuni siunnersuutaa novembarip aqqarngani siullermeerlugu oqallisigineqassaaq. Sisamanngormat ulloq tassaavoq Naalagaaffiit Peqatigiit utoqqarnut ullorititaat. Ulloq utoqqaat illuini tamaginni arlaatigut malunnartinniarneqartarpoq. Arlaannillu sammisassaqartitsisoqartarluni. Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi aamma taamaappoq. Utoqqaat inuusunnerminni suliarisartakkamik ilaannik alianaarniassammata ulloq taanna lagkageliortinneqarput. Ajarsivasimmi utoqqaat iserlugit ammuinnaq isigipput. Utoqqaat illuanni najugalinnut sammisassaqartitsisartoq ilaffimmiunik ikiorteqarluni lagkageliortitsivoq. Inuusukkallaruit lagkageliorluartarpit? Ja, lagkageliortaqaanga Saarlimi. Saarlunnguami. Ilaasali sungiusimavallaannginnerarpaat. Ajunngerluinnarpoq. Ullumikkummi utoqqaat ullorimmassuk utoqqaat lagkageliornissaminnut pissutissaqarluarput. Pissutigalugu nunarsuarmi tassa utoqqaat ullorsiorput ullumikkut oktoberip aallaqqaataani. Oktoberip aallaqqaataa utoqqaat ullorimmassuk Ajarsivasik erfalasoqarpoq. Najugaqartullu inuusukkallarnerminnut alianaarniassammata ullumikkut taamak suliaqartinneqarput. Misilinniassammassuk ukiorpassuit tamakkuliornikuunngimmata ila. Utoqqaat sammisatik ukkatarilluarpaat. Ajunngilaq. Inuusuttut tamatta utoqqarnngortussaavugut pinngitsoornata. Utoqqaat ullorsiorami nuanneqaaq. Lagkageliarluta nerisuarmi imaallaat uanimmut. Lagkagit nerissavaat? Ja, tamatta. Utoqqartatta peqqinnartumik peqqillutillu inuuneqarnissaat kiisalu ilaquttanik ikinngutinillu peqateqarnissaat Naalakkersuisut sulissutigigaat. Naalakkersuisut ullumikkut utoqqaat ulluat eqqorlugu avammut nalunaaruteqarput. Taamaammat aamma maani Qaqortumi utoqqaat illuanni Ajarsivasimmi utoqqaat ullorsiortinneqartarput. Ja, ukiut tamaasa pilersaarusiortarput ullorsiortitsillutik. Tamannalumi utoqqaat qiimaallaatigisarnerarpaat. Ajunngeqaanga, iluamik pineqaraagut. Ajunngitsuugut. Ullaaq taamaammat iteriarpunga sisamaqeqqa. Pilluaritsi. Utoqqaat illuanni najugaqartut lagkageliatik najugaqatiminnut ualikkut kaffisortitsinerminni sassaalliutigaat. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigineqarsinnaapput. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.